Ya, masuk. Ini sono Pak Mbak. John. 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 Bisa saya minta Pak Lian renek nih kok. John. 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 Sini. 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 Turun. John. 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 Apa ya? Turun. Itu berarti Pak, kalau cari susu Biasanya ya langsung nemplok. burung ini setiap hari dilepas oleh pemiliknya, dan cari makan sendiri, dan dikasih makan sama pemiliknya. Burung ini tidak lepas Pak ya? Nggak mungkin jauh Pak terbangnya Pak? Paling sekitar rumah sini Pak ya? Paling itu nanti bentar tak panggil gitu. Panggil biasanya kan Pak ya? Ini berarti baru asik bermain ini Pak ya? Udah berapa lama Pak ini burung dilepas? Itu sudah setengah bulan lebih. Setengah bulan. Sejak kecil dilepas terus. Sejak kecil memang dilepas Pak? Dia belajar terbang tak lepas. Wah, nggak khawatir kalau hilang? Malah itu paling kalau hilang paling ya enggak lah. Enggak ya. Paling itu kan sekitar sini, paling warga sini yang udah pada tahu itu burung saya kok. Hah, sini. Jadi memang sejak kecil jadi bisa terbang langsung dilepas Pak. Iya. Biasanya kalau ini burung ini mulai mau turun ya, mau dipegang sama pemiliknya. Dia sementara ini agak malu-malu kucing. Dan akhirnya burung ini bisa ke pemiliknya, di atas tangan pemiliknya. Aduh, akhirnya terbang juga ya. Meskipun terbang, tapi pemiliknya nggak khawatir kalau ini pergi jauh-jauh. Nah, mestinya hanya di sekitar kandang. Dan jika pemiliknya nggak ada di rumah, burung ini kembali sendiri ke kandangnya. Tapi kalau pas ada pemiliknya, dia langsung ke pundaknya minta makan. Lucu sekali. Meski burung ini tergolong liar, namun bisa dijinakkan oleh pemiliknya, yang sangat langka sekali.
Ini mulai sudah adaptasi dengan burung yang lainnya, tetangganya. Ini rupanya burung sudah mulai kelaparan, ya, sudah mendekati mulai kandang. Ini burung ini sudah mulai mendekati kandangnya, ke rumah pemiliknya atau yang pemilik burung ini, yang sudah mulai lapar kayaknya. Meski tadi ya sempat mencari makan di luar seperti serangga dan sebagainya, namun burung ini tidak terbiasa, ya, tidak terbiasa hanya makan jagung dan sebagainya, makanya ini sudah mulai mendekat. Dan pemilik pun juga tidak khawatir kalau hilang, ya, memang sudah terbiasa burung ini. Dan seandainya kalau ditangkap orang lain tetangga, pasti burungnya akan dikembalikan pemiliknya.